Ọmọ ne ogie mwa biẹ ẹre, a ya gualọ. Ẹmwẹ ne u mu rre na, mẹ rhie a rẹn oko, wẹ i gha vbe tu. Sokpan, wẹ ọre okhian ni kẹsẹ. Ẹmwẹ na, ẹmwẹ ne ọ khua ẹre wa. Emwi ne a khian ru, ne emwa ma ru, ẹre nọ. Ọtẹn mwẹ, ọmọ na, ọ gberra ọmọ ukpugie nẹ. Ọmọ ne ọ ghi rre ukpugie nẹ, ne ọ ghi gberra ukpugie, ẹre ọvbokhan. Egbe ọmọ vberriọ, ọ sẹ ne a ma ẹre gie. Ne a ka na mu ye ukpẹko na ni, ọ vbe khian nẹ, rẹn ọ wa rre evba te ẹdẹ te a. Ẹ ma sẹtin ra iyẹn, emwi ne ọ kere nọ ne ima gele gualọ ọmọ na dee. Na miẹn vbe ukpẹko ni, ọmọ na do kuta yọ. Rhunmwuda, vbene irẹn ghi wa ya gbe ediọn gbe iwinna, ẹ i re emwi ne ọ kere, ẹ i re emwi ne ọ kere. I ma rẹn de a gha sẹtin, ne a ke vbe uki ne ọ do na, a wa mu ẹn, ọ ma vbe okhuo wẹ ne a ya nẹ ẹmwẹ ọmọ na, a miẹn eke na vbe nọ. Vbene ọ ghi re wan sẹ, a sẹtin rhie ẹre gha dee, a do ta unu vbe ukpẹko ghi ra. Ovbi ọba, ẹre ọ rhie ọba, ovbi ogie, ẹre ọ rhie ogie. Egie ẹvbo ima na, egie a sẹ egbe ẹre nọ. Kakabọ. Ẹre ne ọtẹn ẹre. Yeye. Ọ kẹke ne ovbi ẹre do rhie tota ye ukpẹko ghi ra. Kakabọ. I wa ye egbe ya ba vbene u tae ni, I na lahọ na mu ẹsẹ, ẹdẹ ne uwa bu ni, a gele yo, ne a rhie ọmọ ni sẹ owa. Erha I wa miẹn ọsẹ. Gele ne ẹmwata na, a gha gbe, ẹ i re na ma ru. Kakabọ. Kọti. Ọduagbọn, iran i la mwẹ na. Ọvbokhan na ma ghi rhie, Ọduagbọn. Vbọ miẹn ne ọ ghi rhie ọvbokhan na? Vbọ miẹn ne ọ ghi, Ọduagbọn. Vbọ ru vbe dian? I gualọ ruẹ khian vbe odọ nii. U do gha viẹ vbe emwa na. Ini ọkọ wa le ya, vbọ ruẹ yi? Lahọ, lahọ, ẹmwẹ mwẹ, ọmọ mwẹ ne ọ ye vbe ẹvbo na. E ya ghe ya ta fanfanfanfan, e ya talọ, talọ rre vbe iyeke mwẹ ghẹ, ovbi ọmọ ni, wa ghe te I ya do ovbi ọmọ mu. La wo wẹ gia miẹn ovbi ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. Ẹvbo na, iran gie egbe ọkhọ mwẹ. I gu wẹ guan ne zẹ vbe ọmọ. U dẹgbe ye kpa. U do gha khiẹ egbe vbe edian. U do gha khiẹ egbe, wa lẹ mẹ, cause wa khiẹ egbe, iyoko wa de a rere bẹghe wẹ. U na die edian, na do lẹ ye edian, u na khiẹ egbe. Ẹn? Ọnisẹ. Wọn, ka tama Ọnisẹ. I tama wọn, ẹdẹgbẹdẹgbe ya tama wọn. Wọn, ẹ rre egbe ju ẹre. I khama ruẹn, I tie ẹre nẹ, ẹ rre egbe ọrre. Wọn, a la rre gia la wa. I gua rre egbe ọrre. Etẹn mwẹ, wa bọ khian, wa sẹ edian. Sẹ wa, avbe ghẹ ọbo wa, okuẹ winna ugbo, ẹgian ke na rrie, ẹgian ke na ke dee. Emwi bọ ya miẹn egbe. Kẹrẹ kẹrẹ na vbe mwẹ na, na wẹ na vbe sẹ emwa. Wa kọ, wa wẹ sẹ. Emwi ne ọ mobọ mu ima rre na, emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ẹkpa wa dia. Ọ ẹkpa na, ọ hama gia guan. A gha guan ban nian, a wẹ ne a rhie ọnrẹn na sẹ ọnrẹn. Ọre nọ nian. Ọ gia guan, ẹ tama tie ẹn. Ọ gia guan. Rhie uwa wa ta ẹse. Ọ gia guan, ẹ tama tie ẹn. Wẹ mẹ nọ sunu na kra do. Wẹ mẹ nọ sunu. Enogie na wa gbera gbera, eka wa gbera gbera, wẹ mẹ nọ sunu. Ọ ghe uwẹ ne ọ rrọọ, ọ vbe rre uwẹ gbe. Nene ọvbokhan Enogie na guan kan na, ẹ wa vbe sikẹ gbe sẹ, wẹ vbe khama ne ọ gberra emwi vbọ. Wa ho ne uwa guan, emwi gha rhie ayọ, ọ rhie ayọ, wa ho ne uwa guan. Wẹ ma miẹn wa wu mẹ ẹro ra, ne ọ gba wa mwẹ. Wẹ ma miẹn. Wẹ te wu kie oya ne ọ da fo. Wẹ ma miẹn wẹ ya ya ẹ. Imẹ ne erhunmwu ne ọ gbe kan mẹ. Imẹ wa ne erhunmwu ne ọ gbe kan mẹ, rhunmwuda a gbe kan imẹ tobọ imẹ khin. Ọnii imẹ ya rrie ovan. Wẹ ne ọ gbe kan mwẹ, ọ gha gbe kan mwẹ, ọ rẹn wẹ imẹ wọ evbi iyeke. Ọtẹn mwẹ ne soja, I gha ghi bu ẹre, e full load, ọ mu mẹ vbe soja, ọ rẹn wẹ u get brother for heaven, ẹ ye fire. Ọtuẹn gha ghi rre nẹ, ọ na ghi do gbinna vbe ẹvbo. Ẹ vbe ọtuẹn hia ma lu vbe ẹkhu vbe owa. Iran gha kpa rrie owa, da ọ khian ọghe Enogie. Vbene imẹ ye sẹtin wẹ, rhunmwuda imẹ rre mwẹ ye. Ọ nọ si ẹre na fẹko, vbene I gba gba mwẹ otọ, I ya lovbiẹ yọ, I sẹtin wẹ mwẹ. Ọ ma ne uwa. Emwi na ma gbe wa o. Wa khian. Wa khian vbe bọndọ dọn ni. A wa gbe ọdafẹn uwa do gbe vbe awa vbe owa. Ọ wẹ ghi ta yi. Amana wa, mi ta gba mi ye. Vbene imẹ ta ban, erha imẹ, imẹ ne erhunmwu, ẹdẹ a gbe vbe owiẹ, imẹ zẹ orhu ẹvbo mwẹ ye obọ, ne ọ gbe kan mwẹ ghe Enogie. Vbene I ka ta ban, u get brother for heaven no dey go hellfire. Uwẹ ghẹ ya rrie. Ọ gbe kan mwẹ, ẹdẹ rẹ obọ si otọ. Wa wa ye lọkọ lọkọ, Osanobua gbe lọkua. Wẹ ne ọ gbe kan mwẹ. Ọẹn, wa vbe a guan, wa vbe a guan. Emwi rri ẹghi ma vbe ẹvbo na, ọkhọkhọ rrie, ẹwe, eya fẹfẹfẹ wa wulo. A i wa wan wan, ima ni guan, ima ni guan, a gha guan ta wu, a ma na guan ta wu. Ima, ima, ẹdẹ ne uwa ghe do mu mu dua, dua na ma mu vbe ẹvbo. Uwa ne do mu mu dua mu. Wẹ ma unu ẹvbo ne ọ re ju ẹhun sẹ fa vbe ẹvbo na. Ma sọ ẹ. Mẹ dede ya ẹgualẹ mwẹ yeye. Ọ nọ sẹ adafẹn mwẹ wa bu ude, ne ọ wa fẹko wa biẹ egbe. Ọ wẹ iran ma gie vbe ẹdẹrẹ na wẹ ne ghẹ mu, I wa rinmwian ne mu. Rhunmwuda I dẹdẹ sẹtin yeye, ma sẹtin Enogie, ke irẹn ke ọvbokhan, I sẹtin wẹ ni. Ọ sẹ na wa tie Jẹsa, Jẹsa lele iran. Ọghe emwa ne ọ vbe ma gie ne ọ rrọọ, evbe ne ọ ye, emwi ku vbe emwi ku, ọ gba khian. Ohan gie danmwẹ ọnii dada fi mẹ. Emwi ku vbe emwi ku ọ gba khian nian. Abu wẹ miẹn vbene iran ye, vbene uwa ta ni wẹ, u tama ọdafẹn ni ghẹ mu, wẹ ne gele mu. Rhunmwuda ọkọ vbiẹ ghẹ kherhe, ẹ o gha ro, onisọn kọkọ, eya igue ye otọ. Ọnii mẹ vbe na vbe asọn vbe avan. Nẹ o, wẹ a miẹn ne ọ suẹn ẹvbo na. Ọ ma mu ọmwa. Emwi gha nọ sunu, ẹdẹ a mu nẹ. Ọ ma miẹn eke na mwẹ, ọ ma mu ọmwa. Vbe ẹvbo na. Rhunmwuda, ọ ma ghi, ọkpa ma ghi ya vbiẹ, ọ ma ghi ya wẹ viva ya vbiẹ. Egbe wa wẹ mẹ. Odugbo yọ, ọ ma ghi ya yo. Imẹ wa vbiẹ o. I yo odugbo, te I yo, imẹ yo odugbo, I yo odẹki, te I wa vbiẹ. I wa vbiẹ ẹse. Rhunmwuda mẹ lọghe asọn rre, ọ do mu omu. Awa, ẹ ti du imẹ du ọmọ du ọdọ mu vbe ẹvbo na. Awa, vbene uwa na wu uwa guan ni nian, wa ma ẹmwẹ ne ọ kpẹkẹ ne uwa ta. Wa rre evba ne ọ kua wi uwa gele vbe evba. Ikpa, mẹ i fian mi na wiẹn gin otọ. Ikpa o. Imọtẹn vbe soja o, ẹ ma wa khian, wa ko. Imọtẹn vbe soja o, imọ wuna ya ma gbe kua. Na ya le wa ota na ya. Vbene a ta ẹdẹ sẹ, mẹ họn wẹ ovbi Enogie ọghe ima, ọ wa rre agbọn. Kele. A tama. Ọ rre agbọn. Kakabọ. Emwi ka wẹ sẹ o. Ẹvbo na. Ẹ, iran ne iran ya gbe itan, wẹ ne ọ rhie evbare ne ọmwa kpa, ẹ ọ vbe, ne ọ ta ẹmwẹ ma mwa, ẹ vbe, imẹ wa na erhunmwu ka asọn ka avan, ne ọ dọlọ rhie ẹvbo na. Gha rre agbọn, gha rre vbe ẹdẹ ọkpa, ẹ ma fian ma gualọ. Ọ wa gualọ itakpo. Ẹ gualọ iran gha oja, oja ne dọ ya ne dian, iran yẹ. Eso ma tọ fẹ. Ẹ o, I miẹn uwa gha ta ba ẹn. A? Amẹ ne ogie atọ kpẹ, mẹ ma guan o. Esọn. Mẹ ma guan. Wẹ ma guan, wẹ ma vbe guan. Esọn. Ẹmwẹ ne ima gha ta wẹ, emwi hia fẹfẹfẹ na wa ta vbe iko vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ọmwa vbene imẹ ye, iso wa i na do mu ukpa ghẹ na mu werriẹ ghẹ, I mwẹ obọ vbọ hiehie. A i gua gu mwẹ guan, I mwẹ obọ vbọ kaka. Ọ ma, I mwẹ ẹmwẹ ne a tama ruẹn, sokpan ọkpa nọ, a miẹn egbe vbe ọ ka wu. Dakpa. Wa họ igodo. Wa họ igodo. Wa họ igodo. La khian tie soja. Ọmọ khian o, soja. Kẹkpa. Soja, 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 soja. Wa rrie. Wa te ya gu Isọmọ vbe imẹ rre emwa. A? De ẹmwẹ ne ọ ya khama Isọmọ? Uku mu ẹvbo ọdọ deba. Ẹ na miẹn avbe ọse mwẹ so, iran na gha gu mwẹ guan wẹẹ, ovbi ọtuẹn ne ọ wu, iran miẹn vbe ẹzẹ, vbe tọ ye uwa ma. Ẹ nọ. Ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ wu oko. A ta ma wẹ? Ọse mwẹ ne ọ rre uwu rre. Wẹ hẹn iran ne ọ rre ẹvbo na vbọ ne iran gba ye nẹ ẹzẹ? I ma mobọ wa iran ne ọ wa ye nene ẹzẹ, but ọse mwẹ ne ọ rre uwu ẹvbo dọ wẹ agbẹra ẹzẹ ọtiẹn ni, ne ọ gha gu mwẹ guan ma. Ọma. Ika o, I na wẹ imina ne imina na rhie ọghomwẹ. I wa mina, ọ ye emwi ne I wa ku vbe odaro ẹre ma dizẹ. I na wẹ iku na, udi yi, imina nọ na khin nẹ. Ọnii rhie ma wẹ. Oko, ovbi ọtẹn mwẹ. Ọmwa fo nẹ na ta na na, ẹ tọ ghi de na na. Nọ do tota ye ukpẹko na. Iye Osanobua mwẹ. Ọmwa ne imẹ ọghọ wu nẹ, ọnii rhie ma wọ ye rre agbọn. Irẹn vbe aro, irẹn vbe aro. Awa, agbẹdo kevbe. Ekhare mwẹ, ma tọ kpọ. Zẹdẹ gualọ ẹmwẹ ne ọ tan gbe, ọta na ye kpẹn, wa wa vbe zẹ mwẹ, wa wa vbe rhie yọ vbene I gualọ. Uwa, ne ọmwa ne ọ yo ya ne ovbi ọtẹn, ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ fi ya ne uwa, a ye evba. Awa. Wẹ kha na wẹ nọ ta. Awa, awa. I ma miẹn owa erha mwẹ ka unu ne ovbi iye mwẹ lele ẹre dia ya. I ma mwẹ mwẹ. Ma la evba o. Wẹ wo. Ogie mwa tọ. Vbene imẹ ye, mẹ sẹtin odẹ bun ya gha to ru. Ẹmwata nọ. Ọtuẹn yan rẹn sẹrriọ dandandan, wẹ irẹn gha kpa gha rrie ọhọn. Ovbi irẹn keke ne ọ rhirhi gha ye, I ma ya nẹ ẹmwẹ. Ọna ẹmwẹ ọ zẹ ne I ya rhie owa erha mwẹ, rhie ọghe iye mwẹ lele ya nẹ ẹmwẹ ọmọ ni gha tie ẹmwẹ. Mẹ wa nọ. Wa tọ wa. Eo! Wẹ ọvbokhan ba gbe ye miẹn wẹn yọ re. I ka khama ruẹ wẹ ifan ruẹ ma bọ. I ka khama ruẹ, I na wẹ ifan ruẹ, I na wẹ ma bọ. I ma rẹn usun emwi ne ọ kọn ni gie owa na ne u mu egbe otọ. Wẹ nọ. Afianma ẹre. Irẹn vbe aro. Ivie na, irẹn vbe aro. A ye ivie ru. Viọ ẹre ru, ọ, iyubi kie ẹre ru. Ẹ, ọtẹn mwẹ gha fe sẹ. Iwe ne u viọ ẹre ru rre, a, ne iyubi kie ẹre ru rre. Ọ vbe rre ẹmwẹ ne imẹ guan kan na. Enogie ọkpa na, ọ mwẹ. Ena khin nẹ. Ọwọ wẹ dẹ. U ma miẹn emwa ni support vbe usun ne obobo wa. Ọwọ wẹ dẹ. Viọ na ba ẹre. Igwe, igwe wa vbe dẹ. Enogie ẹvbo na, wa ma khian obọ ni. Wẹ wo. Ẹgiẹ ke wa kpa gha rrie ugha. Ye ẹre la owa. Uwẹ ni kha na. Evba tọ kpẹre. A miẹn kha nẹ, ọ ghi ba la mẹ la owa. Emwi ne ọ khian fi okhuo ne ọ khẹke ne ọ ru fian nẹ, vbene I ghe ruẹ na. Uwẹ ni kha na. Afẹsẹ, wẹ ku ẹmwẹ. Wẹ kpaegbe ne u lele. Ma khian ziro, ma vbe ekha ẹmwẹ ne egbe ọkhọe, ne zẹ ye ni rrọọ, ẹ ni khuọnmwi khuọnmwi. Imẹ lele. Epa la wo kpaegbe. Kpaegbe. Wẹ wo. Evba tọ kpẹre. Epa la kpaegbe. Mu gba wo nu nọkhua, mu yọ, wẹ ne ọ ba la mẹ rre. Iran ya kho sa. Avbe wa tọ si ọmwa, ọmwa wa sọ ọmwa, ka lele ẹmwẹ. Ẹ rhie okhuo ki yọ. Ẹmwẹ ne ọ wa ladian vbe unu wẹ na. Afẹsẹ yi. Wẹ! Ẹ rhie okhuo ki yọ uhunmwu. Vbọ wẹ irẹn fu edẹ. Edẹ na ye ya, osun ne obobo wa ne iran ye oyi wẹ. Wa tọ kpẹre. Akpọnmwẹ wẹ uhunmwu ọbọbọ. Wẹ ni gha na, ya wẹ ne u mu erhan hin. Uwẹ na rhie okhuo ki yọ. Akparọ. Iya. I ka gie emwa ni suẹn na. Emwa ma na, a ma ma gbe ọre, yo te mwẹ ni. Wa tọ kpẹ ogie na. Wọ. Ukpẹko na tu a yin ẹtọ yan. Ọmwa ne ọ wẹ ne irẹn ye obọ wẹ tutu dada. Ẹ gua ghẹ. Akọrọ na avbe gba rre, a gha fi so. Wa yin ẹtọ yan. Wọ, iyẹn khian ọma ẹ. Ọ ma mu bi wa. Ọ khian ọma ẹ tọ. Na mwẹ, vbe ọ sunu? A wẹ de ma wu yeye. Ne uwa ya ke ẹguae wa rre sin, I tota mwa na wa ye. I na do ye ẹki, I na do rre, emwa ye ye. Vbe ọ khin? Ọvbokhan mwẹ. Nọkhua. Ọmwa wua. Ẹdae na mu ye enogie vbe ẹvbo. Ọ gie egbe ọkhọ mwẹ a, ọ ma gun mwẹ wan mẹ, ọ ma gun mwẹ rhie ukpu ye otọ, enogie ya kpa, u da wa muẹn. Vbe ẹkpo rriọ, ọ miẹn mwẹ ivie, I na rrọọ ye vbe. Ne a ghi wa mwẹ ye na nian, ọ wa khu mwẹ vbe ẹguae, ọ wẹ ne I ghẹ la ẹguae. Uwẹ. Mudia, mudia. Ọ wẹ ne uwẹ ghẹ ghi la ẹguae. Wa ru. Nọ mwẹ. I tie ẹre, ẹ i na khama rẹn wẹ avbe otọ hia ne u khian na i khian vbe ẹvbo, ọ ma khẹke, rhunmwuda wẹ ọmọ dee ne ọ khian do tuta ye ukpẹko ne ọ ye na. Ẹ na wa khian ne ẹmwẹ emwi ya fẹ, otọ ya fẹ, a ke miẹn wẹ ọmọ ni do tota ye ukpẹko ọghẹe. Ọ mu mwẹ yi. Ọ wa fo. Ọ fo nẹ vbe okhan mwẹ, ne egbe na ghi rrọọ mwẹ na. Iro ne ọ ma te tama ẹn. U kha vberriọ. Rhunmwuda edayi ẹre ọ ye. Enọ yan emwi gha rre vbọ, I khian miẹn ya ru. Ẹ ghi miẹn emwi dẹdẹ lo ya ru ye. Ẹo. Emwi ne erha sẹ rae. Ẹo. Udẹghe emwi ne uwa ya fẹ si ye ẹvbo. Ọ ma. Ọna na wa do rhie ma mwẹ nian wẹẹ, ọ ma khẹke ne a miẹn wẹẹ enogie gha rrie ohu, ọ na mwẹ ọmobọ kherhe otọ, a do gha mwẹ ọmwa vbe iye ukpẹko ni. Emwi ne ọ khẹke nọ wẹẹ ọmọ ni, vbene ọ wa ye kherhe ni, a wa ba uhe ye evba. Ughẹ na na ya muẹn yọ ọghe edayi, wẹ ghi do kpa vbe rre nian, etede. Ọ ghi gu enu iwanrẹn khọn, ọ ghi gu ọmobọ ọmọ owẹ ne ọ rre ẹvbo khọn, rhunmwuda wẹ ukpẹko na kpa vbe rre. A vbe miẹn egbe vbe. Na mwẹ, ẹ ta lọ gbe. Ne ọ ke gbe, ma i gbalazi. Wẹ sẹ. Eke ne imẹ khẹ vbọ, ẹ ọ sunu na. Eke ne imẹ wa khẹ vbọ. Nene otọ ya fẹ ne ọ mu ne ọ khiẹn, ugbe koko vbe ugbe ẹghẹ ya ne ọ mu ne ọ khiẹn. Vbe ọ ya ru ye ẹvbo na yi? A wa wọ bọ owa vbe Ẹdo, bọ owa vbe Ẹdo. Owa ne ọ bọ owa emiẹn evba. Ọ na bọ owa yi. Ọ lele igho ya gbele. Okhuo! E ya mu ne okhuo vbe Ẹdo. Ọ ya vbe khama ya fẹ khin ne ọ gbe gunshot vbe ẹvbo. Wa vbe miẹn ẹvbo ne ọ khama na gbe gunshot, iran vivi eyo. Nẹ mwẹ. Ẹdẹdẹ, ẹdẹdẹ si osi. Emwa mẹ na khẹ ne irẹn gbe kan mẹ. Irẹn gbe kan mẹ nene. Ma vbe irẹn ọ ghi vbe gbe vbọ, ẹ uwa. Vbe vbe ne uwa tu wọ. Ẹ uwa vbe irẹn, ma vbe irẹn ọ ghi vbe gbe. Ọkpa nọ nẹ nẹ. Ọnọna vbe ma rhunmwuda, ọnii vbe ogie na vbe, ọ na vbe gie ọmwa mu. Yeye. A na vbe rhie ẹvbo, u vbe ladian wẹ ekhaẹmwẹ, ekhaẹmwẹ ne ogie. Ẹghẹ ne ogie ima ya rre. Ekhaẹmwẹ, wa miẹn ekhaẹmwẹ ru. Ẹghẹ ra, ẹghẹ ọtiọnrẹn, a na ma wẹ ekhaẹmwẹ. Uwa ma vbe okhan mwẹ. Ẹghẹ gha vbe sẹ ne nọ kẹkhe, a ya tota ye ukpẹko. Uwa ma vbe okhan mwẹ. Igiọdu rhie mẹ na, ẹtin te ku imẹ nẹ. Mẹ vbe rẹn avbe okhuo ne imẹ rhie do owa. Te wu ma rẹn. Ya sẹ wẹ sẹ a. Mẹ ya rrie owa. Ne I ya fia mẹ. Mi osiba. Wa ma vbe okhan mwẹ. Okhuo esi rrie. Uwẹ emwi ne iran ti ru. Okhuo esi rrie. Ọ gbe kan mwẹ. Obọ gha vba re. No, Enogie. Isẹ wẹ sẹ a. Pare dẹdẹ Enogie. Ọ gbe kan mwẹ. Ọ rẹn ọmwa yẹn gha re. Kede soja ya fiẹ, yo fiẹ rre. Ivie ne iran jaja ya kua. Ọ miẹn vba. Esọn wa wa tama mwẹ. Nana, emwi te ru ye ne ta. Ẹdo wẹ ẹwaẹn a ya gbe ofẹn ne ọ rra khin, ne a na gbe ẹgba khin. Vbene u ya yin lela vbe avbe ẹwaẹn, uwẹ gbagbagbagba gbe. Ẹhẹn, da dobọ miẹn gu avbe gu iran, ọ ma ẹko ye state state gu iran. Sokpan vbe wẹ wa ya ru gbagbagbagba, rhunmwuda avbe ekhaẹmwẹ ruẹn na, iran na do vẹ sẹ avbe ẹguae. A ya rre ẹguae, vbe ọkpa ma wa rre ẹguae, a wẹ ẹguae vuọn, ọ ba ghọghọ yi. Rhunmwuda vbene emwi aro ne imẹ ya ghe emwi eso emwa na na mwẹ, na kpe ne I vbe rhie ibude kherhe nuẹn, ẹ ọ ya mwẹ tae. Wa rhie evbare nẹ, wa viọ emọ ne iran do wọ na wẹ a rre. Egbe na ne uwẹ mu na, ẹ yọ wẹ. Ọ yẹ mwẹ na mwẹ. A? Ọ yẹ mwẹ. Egbe na yọ wẹ. Ọ yẹ mwẹ. De igbinna ne igbinna ra ghẹ Osa ya wu mwẹ wẹ mẹ ọ yin yan ekete na, wẹ a mu egbe gbe. Ẹ ọ na mwẹ. A? Vbene u ya ru iran, ẹ ruẹ gbagbagba, u fẹko a wiẹn iran. I wiẹn iran kherhe o, I wiẹn iran ne ọ kpọlọ o, ọnii wẹ a tama mẹ. A? Iran gha vẹ kpa, wẹ ne iran vẹ kpa. A wẹ kha ghi rre ẹguae ne ude, ọ vbe ma. Ivbi egoja ya fẹ, eya vuọn kiki na ya fẹ. Ẹnẹ gua kpe, ẹ ọba ghọghọ yi. Ẹguae vuọn, ẹ ọba ghọghọ yi. Ẹhẹn, ẹguae ghi mẹ ne ọ vbe vuọn. Ivbi egoja, ivbi Calabar, ivbi umiomie ya fẹ ni rrọọ. Sokpan ẹguae na, ẹ ghi divbiẹ. Osa ya wu imẹ nẹ, emwi ya fẹ, a ghi kpọ ye kede, ọmwa vbe ye rrọọ nọ dee. Ẹrọ na mwẹ. Ẹ do mu mwẹ, ẹ do mu mwẹ gbe otọ. Sokpan ọkpa nọ, wẹ kue vbe rẹn wẹ, ẹvbo ọvbehe kiki na, iran vbe lẹga kiki na. A i do a rẹn wẹ ivbi eghọn ọ ghi rre ẹguae, ẹguae do, ẹguae ne ọ ba ye, ẹguae ne uwẹ ne ogie rherhe ye, ivbi eghọn viọ ọgaga egbe, ẹ i nọ gba na mwẹ. Ne ivbi Ẹdo ni rrọọ khian ya gbe muan. Imina ne imina ghi ọghomwẹ. Mẹ ghi viọ emwi ivbi eghọn ba egbe nẹ, ne a miẹn wẹ ne ẹguae kpe mwẹ. De ne u bẹ bọ unu yi. Wa kha ẹre. U mwẹ vbene u a ta. Enogie a tọ kpẹre, emwi eso ẹtin ye mwẹ ta na, ọ ba vbe ghẹ ghe, ne ọ ta vbe ta. Ẹmwata ru mwẹ ẹmwẹ na, a gua guan nọ. Ọ na ye ikọ obọ ya ghi ikọ nọ obọ. Uwẹ ni kha na, ẹ ọ wẹ na khin na, I rhie owa ta. Egbe na ne uwẹ vbe mu na, ẹ ma fit uwẹ. A? I ma na da yi ni a na dẹ na khua rre, ovbi ogie ọ te khin, u do khian ovbi ọviẹn wẹ gha wẹ mẹ. Ẹ ne uwa deba mwẹ, ne uwa dẹlẹ ẹguae na ye mwẹ nọ, de ne u fi egun yi kpakpakpa. A? Ẹ ke miẹn ẹgbẹ ni viọ ke ọguọguẹ jọ rre evba ni, ẹ ke ya ka vbe nẹ, wa rhie obọ da vbe ototọ, wa lalọ, wa ti ye egbe wa. Adeghẹ ọna wa do ta. Ẹ, na emwi ọ vbe ye mẹ vbe ogbẹvbe ya wẹ emwi ne I ta wẹ, ẹ wẹ gbagbagba gbe. Ah, ẹwaẹn ya wẹ emwi. Ẹ kua miẹn. Ẹwaẹn, ẹwaẹn ya wẹ emwi. A rhie ukpo nuan nuan. Ah, ọ lare. Wa ha gua gua yọ ka. Mu na na gu mẹ vba ghe aguan ẹhọn nọ rre wa ni. Ye izẹ nu iran. Iran wẹ, erriọ iran tẹ mwẹ lẹ. Erriọ iran dia dugie ọtẹn mwẹ emwa na. Ọ gha rre, iran gbe ukpọn ye ẹkun. A ma emwi ne iran guọ ye uwu ẹkun na, ne iran ya wu ẹmwẹ. Emwa nọ na de vbe ẹdẹrriọ, ọ si amwẹ ladian. Ina wọ gẹdẹ nọ de nọ kpa wan na. Eh? Iji mẹ wẹ yo gbọ gẹdẹ. Nọ gẹdẹ nọ kpa rre wan na. Abi ẹro kpo na ya. Ẹ, ti gbọ gẹdẹ. Gẹdẹ mẹ wa do a gbele a, do a gbe ugbo a. Eo, vbọ sunu na? De emwi ọkpa, de eso ọkpa ne ọ da yi na, vbe mẹ wan sẹ na, I ma rẹn erha mwẹ, I ma rẹn iye mwẹ. Agbọn mẹ ye na. Agbọn mẹ ye na. Iro wan, te iran ghi tama gie vbe ẹvbo. Ya lobọ na, wẹ ne ẹmwẹ ye, wẹ ne I ye wu nẹ. Ya lobọ gba, erha vbo, a te ẹmwẹ nẹ, ọmọ nẹ, ọmọ ne ọ mwẹ erha, wẹ ghi a guan wa. Imẹ a ru na yi. Ma yayi, ya sẹtin ye zẹ egbe na. Ọ ma wo ma sẹ ọmwa. Ọ ma rre agbọn ẹmwẹ ra ẹmwẹ ye. Ọ ke de fi agbọn ni ye Osa. Erha imẹ wa rrọọ ye a? Ah, ọ sunu, ya wo, ya wa kpọn he. Emwi ọkpa ni vbe a gu ẹre mẹ rre ya ba na. A na yin wẹ kẹwẹ kẹ ọ ghi roro mẹ vbe ẹvbo. Isẹtin. Isẹtin. Oja mu gbe nẹ, ya nẹ ye mwẹ, ọ wẹ iran khama mwẹ. Ya khama wẹ, ya khama wẹ, ya khama wẹ, emian wa do khian. Iye mwẹ rre do, ya gie na tie. Isẹtin. Isẹtin. Mẹ ghi vbe rhie tie a rrie igue na, rhunmwuda iru amwẹ ne ọ bun ya sẹ Ẹdo nẹ, iru ọmwa ne ọ bun sẹ Ẹdo nẹ. I bu ye owa ebe vbe Ẹdo. Ya gbe ugbo rre, ya gbe ọghẹdẹ ne imẹ wa gbele ghe ra. Mẹ ghi sẹtin do da. E school na guọghọ vbe igue. Ẹmwẹ wa ya. Imẹ guẹ i ta Osanobua. Eni ka wẹ imẹ kha mu wa mẹ rhie khian ya sa agbọn, o ya yan do vbe agbọn. Usẹ ne ọ rre usẹ mẹ ya sa agbọn. Irẹn vbe a ru. I wa emwi a ru. I gha tie iye mwẹ ne I vbe nọ rẹn. Ne ọ ma khama mwẹ wẹẹ, eke erha mwẹ ye, ra iye mwẹ ye, ne ọ ma mwẹ iran, ọ ra ne ọ khama mwẹ wẹẹ, ghe emwi ne ọ sunu da iran. Wẹ da, I ma gbe egbe mwẹ rua, izozo la wa gbọ, ekiri ebi na i ru, wọn ya rọ. Rhunmwuda, iziẹn egbe sẹ nẹ, ewe mu mwẹ, fi owa. Eji na vbe rria? I ma vbe yan wẹ, ẹghẹ ne mudia ne ọ vbe tọn nẹ yi. Ọ wa mu gba, wa wegbe. Ma sẹ ye yọ. I da sa yọ nẹ, imẹ ru nọ, I da sa yọ nọ. Ọ sẹ emwi ne ọ ye yọ, ọ vbe free. Da, imẹ sa yọ. Iran mẹ dẹgbe do ghẹ deghẹ ọ ye. Iye, uwẹ wo otọ keke na. Iran wa gie mwẹ otọ ni sin. Iran gie wẹ? Iran wa gie mwẹ. Avbe ọse mwẹ, iran wa gie mwẹ sin. Iran wọ khin, u ra ya? Iro ni iyẹn kene iye mwẹ ye. Iye mwẹ, wọ kele ye. Iya, ọ na vbe okhan. Ẹmwẹ ọkpọkpọkpa mẹ wa tama uwẹ a? Ọnii wẹ wẹ iran gie uwẹ ba? Iye wa gie avbe osọrọ. Mẹ khama uwẹ ghi yuẹ rre owa. Wẹ mẹ gha miẹn wẹ I yuẹ rre owa, ghi yuẹ rre. De ne je. Ọwọ kpe ke ta wẹ iye mwẹ rre owa, iye mwẹ rre owa. Vbe kene ọ ye, mẹ kene ọ ye. Ọ kpẹ gbe nẹ. Ẹvbo, de kene ọ wa ye, de kene ọ ye gie ma mẹ, ibu ẹ, ya, ibu ẹ khian. Wẹ iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ rre owa. Ẹguẹn do a vọ ka muẹn. Ne I gu uwẹ guan vbe ọmọ, u rhie ẹmwẹ ne I tae. Iye, I gie na tie ẹre nẹ, I gie na tie ẹre vbe Ẹdo. Ne ọ dee ne ọ do miẹn ruẹn. Ma vbe rhie. I gie na tie ẹre. Ẹdẹ ne ọ dee. Ọ rre nian. Wẹ a wẹ, mẹ a wẹ, de te ọ rre, imẹ ne a ya tie emwa na ba nẹ, I mu nuẹn. I wẹ ne u gu ẹre guan. Imẹ gie ọmwa ye Ẹdo. Imẹ gie ọmwa rrie Ẹdo na. Ọmwa ni mẹ lele a khian. Ẹ o, ọ wẹ vbe lele ọnii, ọ ghi wa sẹ gie mwẹ gie ọ khian nẹ, mẹ ya ra di gie irẹn nẹ. Ẹ, ziengbe, kevbe na na fi inu zọla nọ khin, wa miẹn ọẹn. Ẹ? Ya, ọ rere rre. Ọ rere rre, ya. Ọ ghe mẹ tama uwẹ a, mẹ a. Ọ ke sẹ ẹdẹ ki nọ de ọ rre. Ọ rre. Ọ rre. I khama wẹ wẹ ọ rre, u ziengbe. Ah, kene u dẹgbe ya wa la mwẹ, wa la mwẹ. Eya, mẹ ghi khian wo yan, mẹ ke wa sẹ, wẹ ne mẹ je na, wẹ ne mẹ je na. Uwẹ ya nẹ ẹvba, ne a na nọ wẹ ne mẹ je, uwẹ ya nẹ. Ma wa kuro na, mẹ sọ wa, a na vbe ju ugbo na, a wa tie ẹre rrie ugbo, a wa la, wa ghi ju are, i ju are, wa, i ju are, wẹ, u dẹ yi kun, ne u ya ma ya, ya ni gie. Ọ vbe rhie ghi vbe kpa, mẹ ku nọ kpa. Ama, a khian. Ẹ i gha mọ ni o. Mẹ wẹ miẹn ovbi uwa vbe do tama mwẹ. Ọma, iran ne u ta nẹ. Ya, a i tie emwa ne ọ dọlọ ye iran do. Iran wẹ nẹ, ọ ma mu uwẹ ẹse, imẹ a dẹgbe mu gie iran. Iran rre, a i mu, imẹ ọ gha vbe mu gie iran. Je mu eji nọ yẹrẹ na sa yọ, ọ sa yọ, ọ free. I ka wẹ ya lẹ emwi ne u wiẹ na. Ọnii ọ ma sẹ na. Ọna ọvbokhan. Oku iye ẹvbo, oku iye ẹvbo, mẹ wẹ ya te. Dẹghẹ ne a tọ na sẹ, uza vbe gba ma vbe miẹn iye vbe do nọ mwẹ. Ah, mẹ i wa tama rẹn. Ọ vbe wan nẹ nian, ya tama rẹn. Ah, ya tama rẹn ne ọ rhie orinvbọ. Ọ gha vbiẹ vbe asọn iye mwẹ vbo, avan iye mwẹ vbo, ya tota iye mwẹ vbo. Ya wa tama rẹn. Egbe wẹ mẹ nẹ. Egbe wẹ mẹ nẹ ne I ya to ghe. Ọmwa ne ọ kẹkẹ nẹ vbe otọ, ya ta ye, ya wa tama rẹn. Mẹ ọ tie wẹ. Ye ta bẹghe. Ẹ o. Rhunmwuda ọta ne u nọ mwẹ re. U gha nọ mwẹ ọta, iyuẹ vbo, iyuẹ vbo, I gha khama ruẹn wẹẹ, iyuẹ dee, ọ rhie ehe. Ẹ wẹ ne I tama ruẹn nẹ na. Vbe do ghẹ nian wẹẹ, I wẹ gu ifuẹn nẹ kherhe. Ẹ na wẹ ne I do tama ruẹn, toto ẹ ma ruẹn nẹ. Iyuẹ, ẹ mẹ wa biẹ, u wa rhie ẹmwẹ. Iyuẹ, avbe enogie gha nọ ẹvbo na. Enogie ne ọ wa yan ẹvbo nii ya fẹẹrẹ, ẹ i gha nọ. Vbe ọ mwẹ enogie nii, iran ma rherhe miẹn ọmọ. Egbe ọma, ke irẹn ka owa ẹre, kẹkẹ enogie, egbe ọma, iran do ya rhan, iran do biẹ wẹ. Ẹdẹ ne ọ biẹ wẹ nii, evba nọ na wu egbe. Uwu evba nii, ẹ i na muẹn, ẹ na mu kpa, ẹ i ke ya koko, do koko wẹ, koko wẹ, koko wẹ, koko wẹ, u na do wanrre. Ma ye vbe sẹ vbene a na wa rre, u do a nọ wẹ iyuẹ ẹvbo na, ọ rhie ehe. I ghẹ nian wẹ, u vbe wan sẹ. Ẹ na do wẹ ne I tama ruẹn ne I gbe ẹre owa ma ẹdẹ nẹ na rhunmwuda wẹ ghi vbe ọmọmọ ne odẹ nian. Ọ i vbe kpẹ rhiin, wẹ wan nẹ kherhe, ma wa ye vbe rẹn emwi ne a ru vberriọ. Erha na vbe de ye otọ, ọ na vbe wu. Ọnii enogie tobọ ẹre. Uwu evba ni rre ya rrọọ o. I miẹn ya ghe dian. Erha ni ọkpa te vbe tie wẹ, na vbe ye o, I miẹn ọmwa ghi gu guan, erriọ I ya muẹn khian. Uwẹ iyeke evba, ọtẹn erha ne erha sinmwi, iran na do mu ye dayi, ọnii gha re Enogie ke ẹkpo rriọ a dee. Iye, I khama ruẹ wẹ u tama mwẹ, kene iye mwẹ ye. I vbe ta sẹ vberriọ, I vbe yan dandan wẹ u gha khama mwẹ, I viẹ, rhunmwuda I ghi vbe ọmọ nọ, sokpan ọkpa nọ, ọ da mwẹ ya sẹ ugboloko. Vbe ke ẹkpo rriọ a dee, ekpa mẹ dọẹn vbe iye mwẹ ọ wu. U ma khama ẹkhẹghẹ ne a dee te ọ wu, ọ rhie, ọ rhie, u gha khama mwẹ. I gha vbe nẹ mwẹ erha mwẹ, uwẹ erha mwẹ, uwẹ ọrọre ẹvbo ọvbehe, ọ gha dọlọ rre. I ma rẹn nian wẹ iran eva, ẹ ghi rrọọ, ude fi agbọn ne Osa, ẹ i mẹ ghi khin. Ọ ma, vbe ọ rhirhi a ye Osanobua vbene I ka, ọmwa ne ọ ya kọn gha miẹn ohu. Uwẹ ẹse, ne u na koko mwẹ wanre, u na vbe rhie mwẹ zẹ vbe ọmọ, u ma wẹ wẹ ọ biẹ ẹgẹn ruẹ ya biẹ mwẹ, ọ wẹ mu mwẹ ye ẹko ya wanre, u na gba oghe mwẹ, u na do wan ladian. Ivbi a vbe mu egbe rrie otọ zẹ vbe iye mwẹ ne u khin mwẹ re, sokpan ọkpa nọ, ne u ta kiekie ban wẹ ọtẹn erha mwẹ ne okpia, ọ ghi rrọọ zẹ vbe Enogie, iran i mu edayi na. Vbe ọ ghi si iran na mu edayi nọ ni, a ma i zẹ egbe ne imẹ wan nẹ. Ẹvbo ni ya khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ, ọ wẹ ọ zẹ ne iran na mu edayi yọ, iran na ya ru edayi. Vbene a ghi ye na nian, iran ghi gbe ọdiọn, iran ghi gbe ebiẹ. Ẹ ohan na ghi mu imẹ. Ẹne u ya sẹ evba ni nẹ, na do miẹn ighẹ erriọ a miẹn ọna, vbe a ma miẹn ọna, ọnii ohan ya mu imẹ. Iye, ọghọ ni vbọ, vbene imẹ ye, I ma rẹn emwi ne ọ khian ibo ye okhua, I ma rẹn emwi ne ọ khian rre izi, ne erha mwẹ na wu, iye mwẹ na wu. Mẹ rhie ẹvbo ni, ọ gbele iran vbe odọ o, ọ gu iran vẹn vbe odọ o, emwi ne ọ rhirhi khọnrẹn, wẹ ne ọ ye ẹvbo ni khian. Mẹ rhie evba, ọghe a gha ye evba ne ọ rrọọ ni, wa suọ ni gbua. Ẹvbo na ni mẹ wa ye na ye, ẹ i mẹ na wa wanre, ẹ i mẹ na wa rẹn emwa, emwa na mẹ na mu ọse mwẹ ya. I wa rre emwa ye, I rre emwa. Emwa na mu ugbo. Eban do wẹ rhie ẹvbo vbe odọ a. I rhie odọ ye. I rre emwa. I wa rre emwa. Ijo. Wẹ mẹ ma wan vbe. Guy na, ka mi ye emwi na vbe guy na nẹ wẹ, I na wo, ọ wẹ iran ma wo. Na vbe dige nẹ uwẹ na. Uwa wo mwẹ tẹn mwẹ. Di ru esuan na, wẹ do gbo gaga yọ. Eh? Ya gbo gaga, gbo gaga. Ya gbo gaga, gbo gaga. Wẹ gbo gaga na. Ẹnẹ, a gia na kua. Pardon. Yo. Vbe ọ mobọ sunu da mẹ na? Vbe ọ sunu? Igho. Eh? Vbe ọ sunu da mẹ? Ẹki iye mwẹ wa ta. Akhian, akhian, akhian. Vbe a rrie? Emwa ne ọ ma di mẹ rre agbọn. Ẹvbo ne ọ ma di mẹ a rrie evbare. Ẹvbo ne ọ ma di ya ye owa ebe. Ẹ mẹ do kpa wẹ, mẹ ne ọ do agbọn. I do kpa wẹ ya gba oghian iran, ya sinmwi iran. Ọ ma kan mwẹ o. Iran wu, iran wu ne okpia vbe odọ, rhunmwuda erha imẹ ne ọ biẹ imẹ, a wẹ ọ wu nẹ. Iye imẹ, a wẹ ọ wu nẹ. Ẹ nene vbe ọ gbele iran. Te ọ ma rẹn mẹ da wẹ, I wa viọ ẹvbo odọ gha khan, I wi rhie ẹvbo, I wa ta khian vbe odọ. Okhuo a rre evba o, emwa wulo evba o. Ọ ma kan mẹ ne ọ do agbọn. Ẹ i mẹ, I yo. Vbene a dee mẹ, I yo. Oduagbọn! Oduagbọn, danmwehọ mwẹ. Anighi ne ọ suẹn eni mwẹ na, vbe a vbe ru, wa vbe dia, vbe a ru uwa re, de emwi ne I ru uwa re? Ẹmwẹ afianma, mẹ ọre erha nọ, u mu urhu mwẹ ne u rhie ehọ mẹ ta yi. Wẹ yayi mẹ gha sẹtin sẹ uwẹ vberriọ a? Kugba kẹghẹ ne I ya kpa gha dee, I gu ruẹ rrọọ. Eke ne u rhia ye, I gu ruẹ rrọọ, ghẹ ẹmwẹ afianma. Gha rrie ẹvbo ruẹ, u ya si iyẹn oseghe nii. Ọkhọnrẹn ne ọ gha ru eghian mwẹ, ọkhọnrẹn ne u ba wẹ erha mwẹ ru khin, ẹ i mẹ, I yo, ẹvbo ne a na gberra imẹ, a na gbe iyi mwẹ, mẹ na do wan ladian. Emwa ọmwa ne ọ guan, u wa guan kankan wẹ erha mwẹ ru khin, emwa erha vbe evba ro. I vbe rrie evba ya mudia zẹ vbe ọmọ, I i ẹdẹ yo la ghwoghwo, ọmwa ne ọ rhie a khin, wa khian, a khian, I yo. Oduagbọn, u danmwehọ mwẹ, ọvbokhan ru khin, I dọlegbe ta wẹ imẹ ọre erha nọ, a rrie ẹvbo mwẹ nii, u ya si iyẹn oseghe ruẹ. Ya tota ye ukpẹko nii, khu ọtẹn mwẹ hin evba rre, edayi ẹre nọ ne I ya kpa ya ka ro ye ukpẹko nii. Ghẹ ẹmwẹ afianma, ghẹ ẹdẹ vbe orhiọn, eke ne u rhia ye gu ruẹ rrọọ. I sẹtin sẹ ruẹ rae, rhunmwuda ọmọ u khin mwẹ re. Wẹ ọre nunu mwẹ, ọmọ kha nunu ọmwa gha khian. Ekhaẹmwẹ ne ọ bu uwa dee, mẹ ọ rhie egbe ma iran ne iran do ya tie ruẹ. Ya mwẹ yi ọmọ, gha rrie ẹvbo ruẹ, u ya tota ye ukpẹko nii, ne ẹvbo miẹn na de hẹn. Gha khian vbe mwẹ, ẹmwẹ emuohan, sokpan ẹ gie ehe eva họẹn, ghẹ tama okpia, ghẹ tama okhuo, vbe u khian, iyuẹ ne u gue, gie rẹn vbe u mu egbe ne u ya khian, emwi rhọkpa i ru ruẹ. Vbene uwẹ te sẹ evba, I gu ruẹ rre evba nẹ te u khian do vba mwẹ evba. A khian vbe mwẹ, gha khian, gha khian, a khian vbe mwẹ ghẹ lọghọ. Arọwa o. Ee. Abokhian. Oya. Ọyi ma. Iya o. Oya. Kọ. Adamu. Edian avbe iye. Ọma baba. Kọ. Ọmọ. Kọ. Ya. Vbene wa ya miẹn uwa, ẹ ma. Ya, gu mẹ yi mẹ o. Erha mwẹ, iyi wẹ o, wẹ nene ya ladian vbe owa. Egbe vbe khian mẹ nẹ. A wọrẹ mwẹ, imi iran na. Wẹ ọkpa mwẹ ma mobọ yi ẹghẹ ni. Iyere nẹ. Oh. Kọ. Aro ne ọ ma nọ, wa ya wa rre, ne ọ ma nọ, wa ya wa gba na. Iya. Ide ni ma ga ne uwa, ne uwa ya tota. Wa dọmọ. Ẹ ma miẹn ẹmwẹ dẹ, ẹ ma rẹn wẹ na, ẹ ma miẹn. Aga. Ah. Ọdọ mwẹ wa bọ khian. Ọma. Wa dọmọ. Wa kọ. Ọye. Ẹnẹ kere. Koyọ. Yo. Ma wẹ ne ima do nọ adeghẹ ovbi ima ne ọ gue ruẹ, degbe degbe sasa. Egbe wa rran rẹn, egbe wa rran rẹn, sokpan ọkpa nọ, emwi ọkpa nọ gha rre evba wẹ, Enogie, ọ na do gie na tie mwẹ. Ẹ i na ya khuẹn nian. Ọ na do gu mwẹ ghi guan. I sẹ owa, I na do tie Oduọgbọn, na do tama rẹn. Ẹdẹrriọ wa dee, erriọ wa ya kpa yan uwa rre, ma ghi rẹn ke egbegbe ne ọ ghi ye, I gualọ ẹre ma miẹn ọẹn. Ẹ i wa ye na, ma kẹ ne ọ ghi la. Koyọ, wẹ sẹ. Odunmwu ẹghẹ ọ ghi ye na, ne ọmọ na ghi kpa yan uwa rre. Oduzọlọ ọkpa vbe ikpẹdẹ nẹ, ọ wa ye na. Ọ ma rre egbe. Ọnii nọ gha ye sẹtin gualọ. Ọ ya rre kẹkẹ. Ọ ya kakabọ. Lahọ yi ma, lahọ. Lahọ yi. Emwi ọkpa nọ rre evba lahọ. Lahọ. A ma rhunmwuda ma rrie, ma rhunmwuda uwọnmwẹ rriọ. Kakabọ. Lahọ, ma gualọ ọmọ nii. Lu lahọ. Lahọ. Egbe na lọ bẹrẹ ọkpa egbe ma rẹn. U ya ne ọmọ nii lahọ. Emwi a ma ye lahọ. Enogie ghi wa gbe. Tuasẹfa vbunu. Enogie. Ma mwẹ Enogie o. Ma mwẹ Enogie o. Ma mwẹ Enogie o. Wẹ Enogie. Iyima. Ma wa kakabọ eko. Wa miẹn wẹ ọse ima na nọ tota, ọ suẹn ne Enogie ban. I na gbe ehọ. Emwi ọ si ẹe. Wẹ a ghi mẹ nian, iye bolobolo, ukpọn na kpa ne ima wẹ irẹn ghi rhunmwu. A ghi ya ya ru ghẹ wẹ, wa ghe ọkpa ma te khin. Ivie na, Iyima, I te mu ọnrẹn, I mu ọnrẹn vbe urhu, I mu ọnrẹn vbe obọ. Sokpan ne ọ ghi rẹn ọre da yi na, ọ miẹn mwẹ viọ urhu, miẹn mwẹ ọghe obọ. Erha ọmọ na ne ọ wa gu uwẹ, ọ ma mẹ gie ni. Vbene a wa guan na nian, ẹvbo ya lighi, ẹvbo ya solo, ẹvbo ma ghi te hẹn, u la wowo yi. Ọ ya mwẹ ya khian ọkpa ne mwẹ gue nẹ. Lahọ, vbene ẹvbo gha ya ma ẹre ma, u la wowo. Keke ne ọ rhirhi a ye, a gualọ ẹre. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Lahọ. Irẹn ghe wa sẹtin wẹ ne ima lahọ. Vbene ima ya miẹn ovbi ima hẹ, ẹvbo ima miẹn ke na werriegbe dee hẹ, ẹ i ma ye. U lahọ. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Ẹdẹ ta wẹ, a ma rhunmwuda ima, a rhunmwuda uwọnmwẹ rriọ. Kakabọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Te wa yan rẹn, te wa tae, ọmọ na, ẹgbo ni la vbe egbe ẹre, ọ rre egbe. Avbe na. Vbene uwa tae na, wa gia miẹn ovbi eghẹghẹ ne ovbi eghẹghẹ. I mwẹ ọmọ na gbe, I ma yo. Emwi ne I do a họn, I ho ni rhie ọmọ na, ni rhie ne uwa, na do gha khama mwẹ ghe rhia gbe, rhia gbe ikpoba. Rhia ma yẹn, I gualọ. Ẹgbo ni la vbe egbe ọmọ na ọ rre egbe. Ẹgbo ọ rre egbe. Ọma, rhunmwuda vbene uwa ya rre na, wa vbe ọmọ izowu mwẹ. I gha ya tie ẹre gie uwa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ kaka. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ yi. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Oduagbọn. Oduagbọn rre evba. Ma. Oko na khin. Wa dọmọ. Ee. Iji. Wa dọmọ. Ọmọ wa wan fo. Ọmọ wa gadagba na. Oko na. Oko ma wo. Ọ wa kperra ye otọ. Iji. Rhunmwuda wẹ, ẹ i ma na vbe. Ẹvbo ne ọ ke ne u rhie gie yan. Iran wẹ ẹghẹ sẹ ne a do ya rhie gie yan ẹvbo ima na. Rhunmwuda, obọ ne u ma ghi ya rre, ne a ma ya miẹn ruẹ, ẹvbo iyẹkẹ, ẹvbo wulo. Nana mua. Lahọ, u dọlegbe gha dee, u do rhie gie yan ma. U lahọ wo wo. Mẹ yayi wẹẹ iyuẹ na, ọ gha tota kpẹn ma ruẹ nẹ, ke ne ọ ya mu mwẹ gha die ẹvbo nẹ. Erha uwẹ ne ọ wa biẹ uwẹ, ne ọ wa nọ uwẹ vbe ẹko, ọ gha re enogie ẹvbo ne ima ke dee. Sokpan, a wa biẹ ọrhan mwẹ otọ ma he sunu ẹghẹ ne ọ khin. Erha na kpa rrie ughọrọn. Uwu evba, ọ na rhie egbe ladian, ọ na rhie egbe ladian, a ghi gbinna ye ukpẹko, ọ ghe ra zẹ vbe wẹẹ, ọ mobọ, ọ wẹ ẹre khin. A na wẹ ọma, ne erha kha wẹ ne a mu yọ, a na mu ẹn yọ. Zẹ vbe da yi. A ghi mu ẹn yọ nọ vbe mwẹ, vbe a ghe mẹ nian, ka vbe tama iyuẹ ẹsin, ọ kha mwẹ ne erha wa ma ẹre gie, ẹ i khin, imẹ viọ erhurhu, imẹ vbe obọ. Sokpan, edayi na mu yọ na, ọ na do ya mwẹ khian ọkpan nẹ ghe mwẹ ọgua. Ọ kha mwẹ ne a ma ghi rẹn vbe ẹguae ne ẹ rhie ivie ye urhu, a ghi tie mwẹ vbe ẹvbo, rhunmwuda uyinmwẹ ọtẹn erha na mu yọ ne ọ dae. Ne u la wo wo mwẹ, ma ma fi uwa rua, ẹmwẹ ruẹ wa rri ima ẹko gẹdẹgbẹ vbe ẹvbo, sokpan ima gha khẹ wẹ ne u wanrre. Wẹ vbe ima ghi rre nian, ma do miẹn uwẹ vbenian, ọ wa kakabọ sẹ ima yẹn. Ne u la wo wo, ne u gha die owa, ne a do miẹn ima ruẹ ọkpẹko, ọ wẹ ne erha si ruẹ sẹ a khẹ wẹ, ne ẹvbo miẹn na do na, u la wo. Irinmwian ma ye, ẹ i te ima zaro. Lahọ. Irinmwian ma ye. Eni wan wa tọ wa kpẹ, wa bọ khin. Iran biẹ ne uwa zẹ, sokpan ọkpa nọ, iran dandandan wẹ ẹvbo ni, I dọlegbe ghi la ọ, I fi owẹ la ẹvbo ni, ne I de vbe sunu, I de vbe sunu. Wa ta. I ghi die ẹvbo ni, wa gbe inu wan, wa ma khian okhian ya. Wa ghẹ gbe. Uyo. Uko, wa tọ kpẹre. Uyo. Wa rre. U gha dọlegbe a dee rhunmwuda, ma yo yọ. Ọbokhan ma sẹrriọ wẹ, wẹ ne ọ ma rre, ọ si ẹghẹ vbe ma dee rẹn. Erriọ wa tae. I dọlegbe a dee ne u do ghe emwa, usun emwa ne u gba ore, ebun wulo, emọ rrie oya. Emọ ma ke ne iran rhie, iran ma ke ne iran ke dee. Kevbe wẹ iran ta ẹsẹ rọ wẹ wẹ ọkpa, ọ khian sẹtin dọlegbe a dee zẹ vbe ogie ẹvbo ima na, ma khian na miẹn ọnrẹn nẹdẹ. Lahọ. Ẹdẹ ya kpeta wẹ ogie ne ọ mu ohu nẹ kie werriegbe, Kẹ wẹ ya ye. Kakabọ. Lahọ, ne u ye ofi werriẹ, a i khian kha wẹ ọvbokhan ni sa dan, a wa ye idan idan khian wẹ. Lahọ. Lahọ wo. Lahọ, ne u ye ofi werriẹ. Ne ẹ i vbe rhie ẹtẹ na khin wẹ, dọ ọvbokhan mu mwẹ ne ọ rrọọ, wa khian ọnii ye orhiọn. Rhunmwuda, enikaro vbe erha iran gu ẹre rrọọ ke ẹghẹ gha dee. Iran gu ẹre rrọọ ke ẹghẹ gha dee, ọ zẹ vbe uwẹ ye rre agbọn. Ọ wẹ sẹ avbe agege ni mu, ọ khẹrẹ na khin ologo. Sẹ ọvbokhan rae, u lahọ. Ẹdo ya kpe itan wẹ isi a mwa baba. A na biẹ ọba. Emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ khian sẹtin sunu da wẹ. Eke ne ima yo, eke ne uwẹ ma na rhie ogie yan ima, emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ khian sunu da wẹ. Emwi wẹ wa dọmọ. Atọkpẹ. Ma rhie ma. A i ru unu wẹ. Zẹ vbene uwa ya rre, do ya miẹn mwẹ, wa wẹ ẹse. Wẹ ẹse. Kabọ kpọnmwẹ uwa. Sokpan ọkpa nọ, I gha zẹ oyan ẹnrẹn nẹ. I gha zẹ oyan ẹnrẹn nẹ, I gha gie na khama uwa. Vbene ọ khian ye, wa ru egbe, wa la, wa ru egbe. Ama, wẹ sẹ nẹ. Mama, oko atọkpẹ. Ma sẹ ogbe. Ọma, wa wẹ ẹse, iye wẹ ẹse. Ọ, wa wẹ ẹse o. Oko, enikaro gu ẹre rrọọ, ẹ ma fian ma ma ọ. Kọ. Iye, ọvbokhan, a ya si mwẹ vbe ọmwa. Ẹmwẹ ne iran ta sẹ iran fẹẹfẹẹ, I ka miẹn emwi bun nẹ, emwi ne a kan ni bun nẹ, emwi ne ọ khẹke nọ, ne I ya sinmwi oseghe ne vbe erha mwẹ. Emwi ne ọ khẹke nọ, ne I ya sinmwi oseghe ne vbe erha mwẹ. Rhunmwuda, emwi ne ọ ghi sunu vba, wẹ te sẹ ọma mwẹ wa ye ẹki, vbe ẹghẹ ne ọ sunu vbe erha mwẹ vbe odẹ. Emwi ne ọ khẹke gele vbe nọ, vbene I khama vbene do ne ima na, ya yo, I ya sinmwi oseghe. Iran na wa kpa vbe owa, wa bu uwa dee, iran do tama do a gu ẹre. Kẹkẹ, uyi ne u vbe rhie ẹre ye iran gbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Vbe ọ gha sẹ ẹghẹ, I ya khama ruẹ, emwi ne a ya khin, kọ yi. Emwi ne I vbe odọ, I ya wẹ. Ya wẹ. Ya ra yo.